confused. Who is this guy? Hello, baby. Where are you? Oh, you are here already. Please just come. Come quickly. I'm dying. Okay. Baby, how is it doing you? I'm dying. Like, I'm having abdominal pains. Like, Sorry, my dear. Sorry. Did you get the drugs? Yes, I did. I got you this herbal cleanser. How will this herbal cleanser ease me of this pain now? Baby, this is Wire Me Herbal Cleanser. If you take it, it will ease your pain. This your abdominal pain. One touch. Are you sure? Seriously, very sure. Just try it. Okay, please open it for me. I can't wait again. Oh, it's not bitter. Don't be okay. Just take it. Oh, Daddy Humble, wetin I do you for this life wey I come? I do bad thing marry you? Ah, Mashi, what do you mean now? I don leave 2 minutes on top of you. You no dey okay? 2 minutes no dey okay? 2 minutes? Daddy Humble, you be indomie. Hey, Amachi, my friend dey on top of woman. 1 minute, you don finish. 1 minute? Now I dey see why dem be your friends. 1 minute, Daddy Humble. When people, men, dey outside there, dey last 1 hour. You dey say 1 minute. 1 hour? Yeah, Amachi, 1 hour. Dem dey give award? Dem dey give award? Yes o, dem dey give award. Dem dey give award. Man wey sabi satisfy him woman suppose collect award. Make I tell you, better go rectify the fault. I no know wetin you and this thing dey do. If not, next week, I go pack my bag comot for this house. Abeg, get out. Tell me something. Baby, why are these your neighbors always fighting and quarreling all the time? Abeg, leave those people. They are always quarreling and fighting. Seriously? The woman normally complains that the man does not satisfy her. Ah, babe, and you've not told me. What would you do if I tell you? Baby, you see this Wire Me Herbal Cleanser I gave to you? Yes? If I give it to that man, that man will be very active in bed. Don't you know this is the secret why I wire you so much on bed? Really? Yes. Then go and give it to the man now. Let me go and give it to him. Wow. Wire Me. My guy, my guy. I greet you, my brother. How far now? I dey. I dey hear you and your woman dey throw blow here since. That you no dey wire your wife well for bed inside house, abi? Which one be wire her be that one? You know now, you no dey satisfy her for bed now. You know now. Which one? Wetin concern you? Wetin concern you? Guy, calm down. Wetin concern you? Calm down, my guy. No be, see, I don dey that shoe before. Really? Eh. My brother, wetin you use cure am? Na this Wire Me Herbal Cleanser. If you take am once, your woman go confirm you. Eh? No be only for inside bedroom this Wire Me Herbal Cleanser dey work o. Eh? E dey cure abdominal pain. Eh? E dey cure frequent urination. Eh? E dey cure painful urination. Eh? Abdominal pain. Eh? And vaginal discharge. Eh? My brother, so many things dey inside wey this thing dey cure wey I no fit tell you now. Chai! You need to take am. So my brother, wetin call the name again? Wire Me Herbal Cleanser. How much be this one? My brother, just take this one now. Go try am. So if I take this one, everything don settle? Yes. Hey, my brother, thank you very much, eh? Yes. You're a friend indeed, eh? Hey, my sister. Ah, thank God I see you. Na your boyfriend give my husband that Wire Me herbal cleanser yesterday. Yes. Hey! My sister, God go bless una for me. You and your boyfriend, God go bless una. You see, since yesterday my husband take that Wire Me herbal cleanser. Hey! Na so my husband dey wire me up and down since yesterday night o. God go bless una for me. You and your boyfriend, God go bless una. My sister, na so e dey be o. I know say you go come back come testify. Na so Wire Me dey be. Tell me take your boyfriend o. Come, Amachi. What you do here now? Come, go finish what you dey do now. Do wetin? No, abeg, I don tire o. Amachi, no try me o. Amachi, no try, tell me say I don tire o. Amachi, when I no do well, you dey complain to me say I no do well. Now I don take Wire Me, you don wash me well, set me well now. Now I wan do what I suppose to do as man now. You dey complain to me say I don tire. Amachi, no tire, no tire o. Mo go finish what you do now. Go finish am. This man go kill me. I don dey fear. This man go kill me. Hi friends, thanks for watching that very funny video from Clean House Comedy. I hope you like the video you just watched now. And please don't forget to subscribe to our YouTube channel. After watching this video, subscribe to our YouTube channel. Don't forget to turn on the notification bell so that anytime we upload new video, you'll be able to get notification. Please, thank you very much for everything you've been doing for us. Thank you for supporting Clean House Comedy. Please comment on this video. Tell us how you feel. If you like this video, comment. If you don't like the video, also comment. See, your feedback is helping us develop more content, okay? Thank you very much for all your support. See you next Saturday for another funny video. Bye.